Bayramlar. Teşekkür ederim. Gel. Teşekkür et bana. Hadi bakalım. Güzel bacıma bir de bayrak hediye edelim. Bayrak. Teşekkür ettin mi? Teşekkür ederim. Allah'ım sana bir teşekkür et bakayım. Hadi başkanım. Söyle bir daha söyle bakayım. Teşekkür ederim. Kime? Ali Başkan'a. Oğlum biraz fanatik hayranım da. Gel güzel bacım gel. Zırna. Valla çocuk mutlu oluyor ya. Abi var mı sen bir şey?